Thaum niam tib yug kuv ne, xyoo 1903 na. Niam tib xya kuv xyoo 1903 los txog rau zaum no, txog rau 2020 lawm, ces kuv tau 17 xyoo lawm, 117 xyoo. 117 xyoo. Laus laus lawm lauj. Niam txiv koj tsis paub xyoo, tsis paub hli yug vas thij yug yom? Xyoo niam txiv yug tsis paub, tab sis paub tias yog xyoo uas 1903 tab sis mas tsis paub hli. Paub xyoo lawm xwb. Paub xyoo tsis paub hli yom? Xyoo ne mas muab uas lawv lub xyoo uas lawv ntaus Fab Kis ne, muab lub xyoo lawv rho nqis no poob rau xyoo 1903 no ne. Ces koj hais koj lub npe thiab. Kuv lub npe hu Txoos Yias. Xeem Lauj yom? Lauj. Nyob Xam Nwm na, no yog kuv yawm txiv, yog kuv niam tais thiab yawm txiv ob niag yawm txiv thiab na, no yog kuv yawm txiv laus na no na. Yawm txiv laus laus, yawm txiv twb muaj 117 xyoo na. Tab sis muab hais los yawm txiv kuj tseem khov kawg thiab yeej tseem mus tau qhov ub qhov no thiab. Kuv nyob puag thaum yawm txiv xya kuv los rau ziag no, 1903 ntawd txog rau ziag no ntawd, Nyab Laj sab los Nyab Laj tsis tau kaw kuv ib zaug kiag. Xav Tum sab los Xav Tum tsis kaw kuv ib zaug kiag. Kuv nyob laus nkaus plaub puag li no los kuv tsuas muaj txhuv muaj txim rau luag kiag ib zaug li. Yus yog neeg zoo zoo, yus nyob zoo zoo ces. Zaum no nej nyob lub zos hu li cas no? Zos Tiaj Nqeeb. Yawm txiv nyob lub zos Tiaj Nqeeb, muas Vias Xais, kheem Huas Phas na, nyob Xam Nwm na. Kuv yawm txiv muaj 117 xyoo rau xyoo no. Tab sis yawm txiv tseem hais tau lus thiab yawm txiv yeej tseem muaj zog qhov ko thiab, tsuas yog tias laus laus ua tsis tau noj xwb. Muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv. Kuv ces yog vauv, muab hais los ces yog kuv yog uas tus vauv, tus ntxhais tus vauv na. Kuv yog tus ntxhais tus vauv. Tsaus tsaus kuv nta lub teeb no puas ci koj? Tsaus tsaus ntuj kuv nta lub teeb no puas ci koj? Tsis ci koj. Ces muaj dab tsi los koj tham rau hauv no. Kuv nyob uas thaum me los mus ua, thaum kawm ntawv los mus na, 55, kuv kawm ntawv xyoo 55, kawm xyoo ntawd mas kuv siv xyoo ntawd ntag. Kawm xyoo ntawd kuv cia li siv tau xyoo ntawd kiag ntag. Koj muaj 55 xyoo mas kawm ntawv los? Qhov ntawd kuv tsis tau laiv qhov ntawd. 55 yog dab tsi? 55 no mas 55, 55 uas xeem xeem yas na. 55 xeem xeem yas ntawd xwb. Ces kuv mam li kawm ntawv, kawm ntawv ces 55 no xwb, tag xyoo no xwb kuv siv tau ntawd. 1955 yom? 1955 ces thaum ntawd koj twb kawm xyoo mus siv xyoo ntawd ntag. Ces cov Nplog tsis muaj neeg paub kiag lauj. Cov Nplog tsis muaj neeg paub kiag, cov Pub Thawj tias lawv tsis muaj neeg paub kiag los cas nyob nyob cia li paub ntawv lawm. Ces lawv nroo nroo xwb, lawv nroo nkaus xwb ne. Ua cas twb tsis pom nkag hauv qhov twg mas ua cas nyob nyob cia li paub ntawv lawm. Txiv, koj kawm ntawd hauv hoo hias los yog koj kawm hauv tsev xwb? Kawm hauv tsev xwb puas yog? Nyob nyob cia paub ntawv lawm ces kawm kiag lawv qhia ces cia li paub xwb yom? Cia li paub li lawm ntag. Ces kuv mus ua kam nyob rau hauv uas moos ntawd ces kuv tias thov mus nkag hoo hias no, lawv ua tsis kam lawm. Paub li ko ces tsis paub kawm lawm, kav tsij ua kam xwb tso, tes ua tes kawm xwb na, lawv hais no na. Tsis kawm tau mus thiab no na. Kuv nyob hauv uas nim no moos ntawd tau ob xyoos, Peb xeev xeev nyas lawm ces teb chaws zoo ces nyob tau ob xyoos ces kuv tawm los nyob rau hauv tsev. Nyob hauv vwm lawv los ua kam sab xwm xam xwb. Los nyob hauv tsev los ua kam sab xwm xam kuv thiab xwb. Kuv ua kam li nyob sab xwm xam los nkaus xwb lauj, nyob sab tiag tiag. Kuv ua los txog rau uas nim no 85, 1985 ces kuv so, kuv thov so lawm. Kuv tsis thaij cov me saib los vauv, kuv tsis tuaj los kuv tsis thaij cov me saib los, yam li kuv laus laus lawm. Kuv tsis tuaj los kuv tsis thaij cov me saib, yog tsis ntsib kuv xwb, ntsib kuv ne kuv tsis thaij cov me saib los. Yawg, cov hnub nyoog ntau ntau li koj ces twb tsis muaj li os yawg. Twb tsis pom muaj qhov twg li. Tshiab ziag no ne, qhov tau nqaij dab tsi, tau pob txha dab tsi, tuag sai sai. Twb tsis hais tias tsib, nim no 1903 ntawd na, 55 rau ziag no xwb tuag tas huv. Yog kawg. Cov nploos los tuag tas, cov Hmoob los tuag tas lawm. Cov nploos los tuag tas huv. Cov neeg nrog kuv yawm txiv no ib phaum ces, 55 rau ziag no ntawd nws tshuav, ib phaum ces xyov puas tshuav na. Tub Vam Ntxawg tim no, tus vauv nws txiv na, tus Hmoob Vaj ntawd, tus nyob nram uas Hav Loos nrad xwb, tus ob leeg nees nkaum xwb na. Tus nrad kuj muaj 100 tawm xyoo thiab kaj. Tus tej muaj thiab, tus nws hlob kuv, nrad nws hlob kuv. Tus nrad hlob koj thiab puas yog? Hlob kuv. Yog li nws kuj laus heev thiab yom. Tab sis nws tseem ua tau ib yam koj thiab kaj. Ncig tau thiab puas yog? Tshuav nej ob leeg kav tsij ua peb niam peb txiv ua peb pog peb yawg, nrog peb nyob ua niam tais yawm txiv laus roos peb. Ho kuv li mas ua kuv xeem Hmoob tag ces tshuav kuv ua tus hlob cov xwb los mas. Cov puav leej nyob nti tub nti nyuam xeeb leej xeeb ntxwv hauv nkaus xwb lauj. Lawv sab uas ces uas Hmoob Hawj, cov Hmoob Hawj los peb nyob ua ke, muab lawv ces tshuav kuv thiab xwb. Cov Hmoob Xyooj los muab lawv ces tshuav kuv thiab xwb. Cov Hmoob Muas los muab lawv mus tshuav kuv thiab xwb. Cov puav leej nyob qab tas huv pem tej me nyuam thiab tej kwv xeeb leej xeeb ntxwv tas xwb lauj. Ziag no ntawd ces kuv tshuav ib tug npawg, tshuav ib tug npawg nrog kuv txiv tus muam yug na, nyob rau tom Nab Kheb. Tus ntawd ua Xaiv Suav no, lub npe hu Xaiv Suav no, nyob tom Nab Kheb tom kuv, kuv tshuav kuv tus npawg ntawd xwb ntag los muab hawm li os. Naj Kheb ho nyob rau lub moos dab tsi lawm? Mus tom Ub Dooj Xais puas yog? Ces thaij li no yawm, thaij li no tsaus ntuj thiab ces yoov tom tom li mus nyob hauv tsev.